MBC, e, ben, mersi pou zot prezans. E, ben, kom dabitid, tou le 15 zour, nou pou fer enn ti pwin de pres de laktialite politik, kone kot nou ete, kot nou pe ale. Donk, dabor, mo ti a kontan swet tou nou bann frer, nou bann ser tamil, enn Thai Pousum Kavadi. Enn demin, mwa, mo pou dan zardin, nou pas dan tou nou ti kovil, nou ti lapriyer, sa li bien inportan. Donk, mo swet zot enn bonn fet. E mintnan, premie pwin ki mo pou aborde, ben, kouma zot tou kone, mo ti demann enn rankont avek le Premie Minis. Me malerezman, ziska ler, mo pa finn gagn rankont. E informasion ki mo pe gagne, se ki PMSD pe met veto. Hein, zot pe per, kouma dir, ki mo zwenn Premie Minis. PMSD pe gagn traka, MMSD, se enn bout la. Donk, kanmem, se enn bon sign. E seki mo pe konpran, se ki PMSD fer santaz. Hein, santaz lor le Premie Minis, pou li pa zwenn Eric. E sa, ben, mwa, mo pa trouv sa korek, me li koumsa. Bon, me li bien domaz, parski ti ena enn de pwin inportan ti bizin koze, sirtou o nivo inpe Subutex. Me par kont, seki ironik zistwar, informasion mo gagne, zot kone, zot tou moun 4 an dan le PMSD, se ki pandan ki PMSD pe met veto ek Premie Minis, PMSD pe zwenn MSM. Hein? Informasion mo gagne genuine. Pe zwenn MSM, pe tom enn lakor kot Pravind Jugnauth Premie Minis 5 an, Xavier Duval vis Premie Minis ek Minis de Finans. Alor, mo pa kone, hein? Pe gagn ta koze, me tousala pe fer deryer ledo di Premie Minis. Alor, mwa, mo trouv sa, li pa bien onet, li bien negosie dan ledo, ben, lezot lider. E se enn bann rezon ki fer zot trouve ki le Parti Travayis, le Premie Minis, inn perdi konfians dan le PMSD. Si nou gete seki finn arive yer dan konsey minisipal de Rose-Hill e mo krwar de Beau Bassin, si mo pa tronpe, me sa zot pou trouve ki lefe demann rezon. Hein? Kouma mo ti dir ladernie fwa, le ver est dans le fruit, e PMSD finn fini perdi so rol beki, PMSD finn vinn enn zepinn. E to ou tar, pou trouve ki Ramgoolam pou larg le PMSD, ki pou nou reprezant linstabilite e le dezord. Nou ena swiv bann evennman, e ou pou trouve se exakteman seki mo pe dir. Hein, le nouvo PMSD. Bon, sinon, o nivo de lakor MMM, MMSD, ben, kouma mo dir, nou kaziman finalize. Nou zwenn a plizier repriz, hein, ou kone Paul Bérenger, li pe zwenn Ashok Jugnauth avek mwa, nou zwenn a plizier repriz. E kouma mo dir, mwa, mo zwenn lor labaz enn program e enn vizion. Mo pa ena fer enn lakor lor baz tiket, anbasad, sipa bout, napa sa. Hein, mo ena enn program, mo ena enn vizion, se sa ki nou anvi partaze. Parski kouma nou dir dan lepase, ou trouve eleksion vini, enn ta promes, nanye napa fer. Donk, boukou, ben, les grandes lignes ont été, nou tom dakor, e sa, pou mwa, li enn gran pa, hein, li tre pozitif. E, kouma mo dir, nou ti zwenn, nou finn zwenn an plizier fwa. E nou osi evok, kouma zot tou kone, kan eleksion zeneral fini, ena eleksion minisipal. Donk, nou osi parl lor eleksion minisipal, kot biensir, ben, le MMSD, ankor, nou pou soutenir le MMM o nivo de minisipalite. E nou pou get, le moman veni, nou pou get bann kandida, e kouma mo dir, bann dimoun korek, drwat, lame prop, ki pou travay dan lintere zot lavil. Bon, sa deziem pwin. Apre, o nivo de lalians, bon, bann kamarad, nou tou kone le swa di MMM, se enn lit a trwa. E apre sa, ben, va gete, va fer enn espes, enn koalision. Al dan eleksion, ok, ale, we. Al dan eleksion, le trwa parti, e answit, ben, nou va gete, tom enn laranzman, apre, va fer enn koalision. Sa ti pou lideal. Me par kont, si ena enn lalians, mwa, mo lopinion personel, mwa, Eric Guimbeau, hein, si ena enn lalians ki nou pa pe al a trwa, mwa, mo panse bizin enn lalians dinite nasional e de konsansis ant le de gran parti, setadir Travayis, MMM. Kot lider MMM, biensir, pou ena rol ki li merite. Parski fode pa nou bliye ki le lider di MMM, Paul Bérenger, ti kanmem Premie Minis. E se sir ki dan enn evantiel alians, li bizin enn rol ki li merite. E malerezman, kouma le MMM ti dir lot zour, akoz lafot Pravind, MSM, lalians, bann lalians koze, bann koze lalians ne pli mem existe. Se domaz, hein. Mo rapel o depar, ti parl de partaz de tiket, 30, 30 investitir sakenn, a lizraelienn, bon, me sa pa'nn marse, Pravind napa dakor, me bon, bann negosiasion fini depi bel liret. Me n'empêche que se lapolitik, li enn zafer dinamik, li kontigne. E mwa, mo panse ki sel enn lalians avek le MMM ti pou kapav met lord dan sa pei la. Parski nou tourn trouve o nivo di trafik de la drog, krim, proliferasion de mezon de jeu, violans, e sa inn pran enn lanpler extrememan danzerez. E osi, ki fer mwa, mo pou enn lalians koumsa, se kom mo krwar inn ariv ler kot nou bizin aret sa bann zafer konfrontasion, nou pou lager. Inn ariv ler ki nou tom dan enn konsansis, enn vizion komin, e nou koumans devlop sa pei la. Get nou bann pei kouma Singapour, get enn Singapour zordi ki'nn vini. Me mo panse se le ve de tou le Morisien ki demin nou ti Lil Moris, nou reisi vinn enn ti Singapour, kot tou kominote, hein, lame dan lame, mars ansam, devlop sa pei la. Se pou sa ki mwa, mo krwar ki enn lalians koumsa ti pou dan lintere. Me biensir, bizin ena konsansis, bizin ena linite nasional e bizin enn vizion komin. Hein, pa nek zis enn lalians pou dir enn lalians, apre bel lager leve, kasir, sa li pa bon. Se pa sa ki mwa mo bizin. Bizin enn lalians dan lintere di pei e de bann Morisien. Hein? Bon. Mintnan, lot alternativ pou Navin Ramgoolam, se al avek le MSM ou le PMSD. Me nou tou kone ki sa lalians la, li tre mal persi. Hein? E kouma mo fek dir, nou fatige pou enn lakonfrontasion. Enn lalians MSM ou Parti Travayis, li pou tre mal persi. E osi, mo pa trouve ki manier Premie Minis pou donn serom Pravind Jugnauth, nou tou kone Pravind so lanbision, se vinn Premie Minis sa pei la. Donk, mo pa trouve si se enn bonn stratezi pou al donn serom o MSM, e pli divan nou tou kone ki pou arive. Hein? Bon. Mintnan, lot alternativ, se, kouma mo dir, le PMSD, hein, li, li reprezant le dezord, linstabilite. E mwa, mo onet ar ou, ki li Pravind, ki li Xavier Duval, zot tou fini kone. Hein? Ki Ramgoolam kone, ki bann la pe negosie. Pe negosie deryer so ledo. E pou mwa, Premie Minis okouran de sa. Se pou sa ki bann la pe zwenn, e kouma dir, kom enn laranzman, enn fallback position. Hein? Alor, mwa, mo trouve ki lepei dan dife, e nou bizin stabilite, progre e devlopman. Donk, sa o nivo politik, hein, mwa, se mo pozision personel, kouma mo dir. Mo krwar ki zordi nou pe rod enn alians pou ena stabilite, pou ena linite nasional. Sel lalians ki mwa, mo krwar pou kapav fer sa, se le de gran parti, MMM ek Travayis. Kot, biensir, MMM pou ena so rol pou zwe. Hein? Bon. E mo krwar apartir de la, pou kapav met enn bel lord o nivo law and order, proliferasion, kouma mo dir taler, mezon de jeu, ladrog, tou sa bann zafer. Bon, mintnan, mo vinn enn ti kou lor FIFA.